teemast ja see on üks nendest teadus teemastest. Võib ta kinni! Seda kõrvet tükki võtta! Sa ei oska hammustada! Ma ei oska viinerit hammustada! Ja tema ka sama asja tee, nagu sa enda kutsikaga tegid. Jah, ta lihtsalt ei oska seda süüa. Jah. Aga kõigepealt nagu veagi enda järel ja enda ümber, jah? Jah, aga jah. Ma sulle tükkideks tegema, mida peab ikka ühel hetkel hakkama neid hammustama. Saba käib kogu aeg, nagu väga kihkutsikas on tegelikult. Ma tahaks ka mingit siia tulema, kui ma elama juua nagu. Koorasportlase rõõmud, et tee kaks ringi kooraga, siis on ramm otsas. Ei taha siis seda siin välja vahetada. Ma tahan kindlasti isast. Ta siin esimest kohal on. See on just suur võel. See on just isast kohal. See on just suur kohal. See on nii, et see on nii. See on nii, et see on nii. Mul on esimene koer väga hea, kellega teha ja toimestada. Ja tema kanna veel arenguruumi nii minul kui temal. See on teile. Aga järelkasv peab olema ju tegelikult. Kui vaata ringi hetke paari aasta pärast, siis oleks su kohe teist, kellega käia või? Küll, võib-olla. Mis nüüd? Ära tee midagi. Su jälje peale läheb? Ma teadki seda, et peab selle panema siia keskese jälje peale. Seda ma kahtlustasin, sest ta on siit aktiivne koer. Ma mõtlesin seda, et power ära ei lähe, täpselt nii oligi. Mul on seal. Thanks.
oleks see pissi jäädanud ära juba, siis saaks edasi toimata. Sõnaksid on kõrmult, et on kutsik koerad olemas, et sa võtad ta kutsikane välja, et on olemas kõik asjad, kui teed. Tuled, et teed ka kaitseplatsil juba kutsikana, teed nendega on kõige lihtsalt. Ma olen vaadatud, et kellel on probleemid, nendel on ka hiljem probleemid. Ütle, millel ma ära peaks võtma? Siis kui teil on tagasi vaja. Kas ta peab olla? See oli minu esimene kord. See, et ta läheb mujale ja siis ta tegelikult õppub sellest, et ta ainult sealt ja toitab selle jälle peal. On tore, et ta ei avasta, et kuskil mujal on ka mõni jälg, kuskil toitu leida. Et see oleks nagu kasulik.